strong and free. We give our hearts to you, whether young or old. I pledge my life to you, for you are my soul. My emerald island, in splendor called to you. Its ranges endless, where love shines through. Your golden moonlight and your bountiful sea. Belau, my island, you are heaven to me. Belau, my island, you are heaven to me. Belau, my island, paradise of the sea. Beautiful people, so strong and free. We give our hearts to you, whether young or old. I pledge my life to you, for you are my soul, my emerald island, in splendor called to you. Its ranges vivid, where love shines through. Your golden moonlight and your bountiful sea. Belau, my island, you are heaven to me. Belau, my island, paradise of the Ng kmal ungil el sils el mo er a rebek el chad el rokui, e aki kmal mereng a suliu el kuk mla mo sebeched el mo dmak er chelecha el ngii a Kausisechakl. Me ng di ua ikel bek el program. Ak ngar tiang a Mark Oraidung el aki co-host er a program, el obengterir tirke el teru el long time contributors er tia el program, a Mister Moses Uludong el publisher er Tia Belau, me a Mister Haruo Wilter. Dirrek el kmal knowledgeable er a betok el ureor er a, e ngar er ngii a institutional memory er a betok el ureor er a tekoi er a se er a tea time el me lmuut er chelecha el taem. Me a ungil el sils el mer kemiu el tedei el rubak. E ng di ua ikel bek el program. Kede me chelii me ak nguu tia el olekeiung el nguu mesa Mister Wilter, me ng mo er sel topic er ngii. E kede omuchel er seikid e mo er a rebek el chad. A leko er kau e Mister Wilter. Kmal mesulang e Kambes, e ng dirrek el kmal ungil a sils. A last week e a program er ngak a lmuut el ngar er a tekoi er a government, a ureor er a government. Last week ak milsaod er a kora teletael el mla er ngii er a uchelel a constitutional government, kede mekerang e select er a rechad el tirke el domdasu e te medengei el ngar er ngii a skulir, e mla oureor, ngar er ngii a experience er tir, el soad a lebo er a ureor. E seikid el tekoi a kora mla mo diak el ngar er ngii a civil service, a kora mla mo diak a Civil Service Commission me a lechub e ng kora diak el active. Chelecha el sils e ak kuk mo mesaod er a ngerechelem sel bla bo mnguu a deruchall er a government el omuchel er a rengar tirke el janitors el mo lmuut er a reministers. Ak kora mo try el meskid a uldasu el uasei, ngera ikel, kuk ngak sel kumdasu e ngera ikel ngerachel el loruul a rechad el kirel. Seikid a mo subject er ngak me ng a kot e ng ngar er ngii aika el bo kulekoi el tekoi a diak el, dimlak lolsisechakl er a skuul, ngak dimlak ngar er a skuul. Ak millai er a experience er ngak er a ildisel a rak el kureor er a government, el ulemuchel el uaisei teletelel. Sel mle kot el job er ngak me ak kuk di meskemiu a tekoi a uasei, ak mlo ngar er a ngklel, ak mlo students work program. Ak uriul er a skuul e ak mo oureor er a finance office el title el bilskak a mle clerk. I see. Finance el clerk er a finance. Me ak kora oungerachel a tekoi er a omeruul kohi me a oungerachel el meruul a file me a lechub e ikel durnga el uasei aika kid a omeruul, sei kid a mle urerek. E a uchul ak mention er sei, ng sel taem e ng ngar er ngii a procedure el uasei, ke mekerang a omemuchel el oureor, e ke mekerang e ng sebechem el melai el mo er a next el deruchall, el merael el mo director, me a lechub e ke mocha minister. Le ke build er sei kid el experience er kau, e a requirement er a personnel a dilu el uasei ng kirel ngar er ngii a skulem. A lsekum ng sel advertise a job e te uasei, ng kirel ngar er ngii a 4 year degree er kau, bachelor er kau, me a lechub e ng 2 year degree, me a lechub e ng equivalent el experience er kau er tia el tekoi el bla lengiltau el mo er ngii. Me ng diak, tia el kmal surprising el mo er kemiu, ng di sel taem e sel mle kot el personnel action er ngak, me omko kede mo er a personnel officer er ngak, sel jacket er ngak. I see. A ududek er a hour a mle 10 cents er a hour. Tiang a mle 19 telang? 1954. 54 el mo er a 58. 10 cents er a hour, e? 57 e ngak a mo er a skuul er a Guam me ak mle. A 10 cents er a hour ng ududel a newly hired. Sei kid a mle tirke el ngar er a students program. Oh, okay, okay, I see. Okay. Le sel taem e a ngalek er a intermediate school a mle ududel. El sel ngar er a ududel er a government a every 2 weeks e te ududel. A ududel sel taem a mle $4 er a every 2 weeks a ududek. E diak di ngar er a ta mlai, kemam a mle kiei er a dorm me mlai kid. $4, e. E a omsaod a se ng kirel a toothbrush er kid me a ngerang, diak el ngerang le, e kal a dormitory e ki meruul. I see. Government a omechar e di mle kemam. Ng dimlak a kuk er a skuul me a ngerang, a ngalek er a skuul e tirke a kuk. A di mle merreder er a cafeteria sel taem a ngka kid el Ngirmechai, te chad er a Ngeremlengui. Ngke kid a mle merreder er a um er kemam. Me aki blechoel el oker er ngii er uchei er a bo lerengii a blengur er a ngar er ngii a ikel menu er a week, aki oker er ngii el uasei ng ngera mo kall er a kebesengei. A lsekum ng uasei ng sardines me a beans me a beras, e aki chemoit a ikel mei er a blil a chesau me a stoa el mla er tiang me aki omechar a corned beef me a ikel kora diak el Spam, ua dimlak a Spam er sel taem. Tuna. O, e mong e menga ngii me a billum. Aki mo er a Ulaid el omuchel e aki mo ngai ikel ngar er timam. Ng mle timam, di ikei kid a mle ngelam er sel taem. Anyway, a ta er a sensei el mle ko uchul ak mlo oureor, a William Bitrali, ngka mle director er a education er a Belau sel taem. E ngak a mlo oureor er a skuul el di mle free. Er uchei er a ki bo mududel. El urerek a mle, ak mle copy ikel test er a rengalek er a skuul. Me a lechub e ng kora urerir, assignment me a ngerang e. Le ng kora ngar er ngii a ikel mesil, te omekedong el uasei mimeograph machine. Ke type er a stencil, er a typewriter, e nguu el mo merkediu sel kora drum er ngii. E ibisu el mo oltobed a ink el mo er ngii, e merekong el babier e orrael. Duplicate. Oh, I see, I see. E ng metebetobed a ikel test. E mle meringel e ng aika test er a ngalek er a skuul me sel bo loruul e a sensei er tir a mle mendechor. Make sure e ng diak a kora komi el mo er a ko, kmal mo tomall el rokui e ng mo test el merael. Me a diak a mo missing el. Sei kid a mle kot el tia Belau a mle start. Anyway, sei kid a mle urerek. Mo el mong a Doctor Vitalio a omes er ngak el mo el mong e uasei, kau ngii el mo oureor er a finance le kumes er kau kora kmal soam aika el uchul. Kora melekoi er ngak el uaisei. Mo el mong e arrange er ngii me ak mo oureor er a finance office. El boss er ngak a mle uncle er ngak er a Siro. Me ngka kid el, tangkle ngike el chad er a Ngeremlengui, Joel, e ng ngar er ngii a dui el ulebang, Tellei. Ke medengei ngike kid el chad el beluu. Oi, sei kid a diak el chad el beluu. Me tirka di oungeroel er ngak le te omdasu el uasei ngka kired el oungeroel. Me ng bai dirrek el mlo meblak a renguk el oureor me ak, sei ak file a babier, e omes a kuk ngodech el ureor e mesuub aike kid el ureor. Mo el mong, e a Doctor Petralli a melekoi er ngak me aki kora mo mengedecheduch e ng mo er ngak el uasei, ngka kora kmal mle help er ngak, mo er ngak el uasei a doureor e ng kirem el sel bo er ngii a ngerechelem, ng kirem el mo chemau sel ngerechelem el 100 el basent. El diak di mo oureor el merekong, ke oureor el figure out el uasei tia kmekerang a kuruul er ngii me ng mo beot er ngak, e mo ungil tia el urerek, me aike el kirel ngerechelek a meruul. Me ng kirem el kmal exercise er sei kid. E ngii a promotion er kau a di ngii el merael mei. Ke mo meduch, mesuub er sel ta er a ureor el ngar er bab er kau, me sel lorael ngike el chad e ng sebechem el promote el mo er ngii. Sei kid a mle teletelel a ureor er a government. Ng diak el ua chelechang me a lechub e ng sel kuk osengek er ngii, ng mla change a taem, me ng mla mo uaisei. A ureor er chelechang a rechad a kora sel kumes er tir e ng ua di lureor me di lebong, el bo er a kebesengei, e kuk mo mera tutau, me a lechub e te absent e diak el bo loureor, e kora di diak a ngar. Sel ngar er a mong e ng ngar er ngii a ta er a mle requirement, e Kambes el ua tir a tete. Ng ngar er ngii a performance rating er a rechad er a ureor. Excuse me. Ng diak kudengei el uasei ka mo sel a familiar sei me a Joel. Sel every month and every quarter, ng ngar er ngii a taem e te review er a urerem e merekong e rate er kau, tirke el supervisor er kau a rate er kau el uasei ngkang ng on time er a bek el sils el me oureor, a dang di blechoel late er a. Lsekum ke mo late er a more than 30 minutes e te deduct er a one day er kau. Diak bo mudul. Ikei kid a mla er ngii el kora llechul a titir sel taem er a lekot el omuchel. Me a rechad a kora kmal mle kerekikl me ngii a sel dul me a kureor er a government e ng kora mle honor er tekoi. Ke kora kuoll, even a urerem a di clerk e ke ngar er ngii sel dul me a kureor er a government e a rechad a kora kmal. Ngkang kmal mlengilt er a chelsel el mo er sei, sei kid a kora mle. Me a rechad a mle proud el oureor er a government. Dirrek el ngar er ngii a kngtil sei. Ng di tir a rebetok el ngalek er a Belau, ng di mlo otirir a bek el ureor e di sorir el mo er a government. Sei kid a kisa el kora mle failure a tekoi me a ulak melekoi el uasei, kede ulemuchel el kora mlo ungil, e dimlak a dotirklii a ungil, e mo soad el di mo oureor er a government, e dirrek el scholarship a chad a lebo ng di soal mo politician me a lechub e ng mo lawyer, ng mo toktang, mo ngerang, dimlak a remo el kora mo chad er a sers, kora kmal uaisei. Sei kid a kora mle strength er a teletael. E ng di kuk skuul a dimlak el uaisei. Le kemam sel kim ngar er a intermediate school e ng ngar er ngii a one period el kim ngar er a sers. Me ng ngar er ngii ngike el rubak er a Irrai el, e ngka kid el mle demel a Johannes Adelbai a ngklel a kumdasu. El ulureor er a mle sensei er a skuul er a sers. Sel kibong olsisechakl er kemam el melalem a chemutii me a melamel e mekerang er a ta el kamok er a skuul me sei. Anyway, mla er ngii a telkib el ngerachel el mo er a rechad el oureor, me a rechad sel bo loureor, e te kerekikl a urerir el dimlak el sorir el get fired me a. El a kumes a rechad a kora di diak el ker el uasei ak mo oureor e mekerang, meruul er a ngerang, te kuk di melai a sel ududir e merekong, me ng ngar er ngii a rebebil er a rechad el diak el uaisei, ak di melekoi er a in general e a uchul ak mocha melekoi er aika el tekoi, a kumkesiu er ngii el mo er a complaints er a ikel mle tuobed er a news er a press conference er a, I think, 2 weeks ago. Er a lebo er ngii a complain el uasei hospital a kmal kikiongel el mekerang. Ng di osisiu el problem e kede repeat aike kid. Sei kid el teletael a mo ochotii a kmo uasei somebody is not doing his or her job. Le chelechang ng ngar er ngii a urerel a chad el clean, e ng di dirrek el ngar er ngii a urerel a chad el supervisor er ngii el kirel make sure e ng remuul aike el urerel. Me ngike el kuk supervisor, a supervisor ngii, a director, a dirrek el ngar er ngii a ngerechelir el msa supervisor me a rechedal el uasei ng kldmokl a ngerechelir. E a sel kumdasu e a uchul ak mo melekoi er tia sel conference a kurrenges er a ngka kid el Sadoi er a loker er a, ng diak kuk Sadoi, ng ta mle mention, ng diak el Sadoi, ng Irene. Mle mention er a lekong concern er a rechad er a beluu el uasei hospital a kmal kikiou. Irene, Irene. Oi. E merekong e a mle response er a director er a hospital, ng diak kuk, a kumdasu e ng dilu el menga ng director a mo answer er ngii. Ng uaisei, mle director. Oi. E ng bai melekoi el mo e uasei, e tirka el chad er a beluu a kmal kirir el mo olengeseu le ng dirrek el kmal betok el tekoi a loruul el mekngit el mo er a hospital. Oi, omelam, me a tube, me a tomriid a ngerang, me a ngerang, me a kibensio, me a ngerang, kikiong. Aike kid a uchul me ng ngar er ngii aike el position er a government, tir a ngerechelir el mes aike el mekedmokl. Le a rechad er a beluu a uaisei, diak di el chad er a Belau, a rechad er a Micronesia me te uaisei, ngak a ulemais aika el beluu me ak medengei. Me a rechad er a Merikel, me a rechad er a Merikel, ng uaisei. Me a uchul me ng ngar er ngii aika el deruchall er a government is my point. Ng ngar er ngii a belkul aike kid el ureor a uchul me ng ngar er ngii. Me ng diak el sebechem el employ er a government el merreder er a lemeriik, el telemall a ureor er a omeriik, e mdu el uasei, bo lak momeriid a komi e lak bo mnguu a ngerechelem el kirem el meruul sel ureor. Sei kid a point el kulekoi er ngii. Me ng ak kora mlo mo telkib el kora dimlak bo lungil a uldesuek el kirel a comment er a president. Le ng uai a blo repeat osisiu el tekoi ngii me a director el uasei tia hospital. Me a tekoi el lolekoi tia hospital er kid, me ng kiriu el mo kerekikl el omoruul er ngii. Ng di bla lobes er ngii me a lechub e ng dimlak bo lderir el tekoi a uasei, me kemiu el chad el oungerachel aika el ureor, president a kirel dilu el uasei kemiu el chad el oungerachel er tia el ngerachel, bo mesang el uasei kede mekerang er ngii, ng mo diak el uaisei. Ng ua de kora mle discuss a problem el mo debechered el uasei a rechad er a beluu a dirrek el kora mekngit er tia el tekoi. Me chelechang a kuk mo nguu a rechad er a beluu el mei, merekong mo merek el mo. Diak a bo. A rechad er a beluu a kired el mo medengei el uasei tia el hospital me a ngii di el ureor er a government a urered el rokui el dirrek. E ng mo tutii sel tekoi el uasei tia government er kid, e kid a meruul er ngii, e kid a mo oureor er ngii, me ng mo sebechel el remuul aike el soad el tekoi, me a lechub e ng help er kid er aike. Me ng diak el kired el di omriid a komi er ngii dodengei el kmo tia mekngit el, somebody has to clean it. Me sel sal mo meringel a ureor el uaisei, e kede mo spend a ngerang, a budget el mo spend a betok el udoud. Alta ng sebechel di ta el chad a take care a bensio el hospital, e chelecha kede mo ousbech er a refive el chad el chimo me ng kar a rechad me ng diak longikiong el hospital. A kulekoi er ngii a mla sei, me lak de blame each other e bo de out tia el problem er kid el rokui, a rechad er a beluu me a rechad el oureor er a government, e ng di dul ngar er ngii a, kid a diak doureor er a government. Oi, kede di dul ouklalo er ngii el bek el chad e ng di tir a omtechei er kid el meruul a kid el ureor el ududir el kirel. Me a kumdasu e ng diak el melemalt a debo de blame er a rechad er a beluu. Kede bai meruul er a education el uasei lak bo meruul tiang, e kid bo deruul a ngerecheled me. Le chelecha el bebil er a taem, e a chad a lsekum ng mo er a bensio e ng kmal clean, ng meringel er ngii a mo mengidokl er ngii a kumdasu. In general, a rechad a diak el sorir a kikiongel. Ng di sel lsekum te mo me ng dirrek el kikiongel, e te mo siik a ledulel kuk melatk a babier e ng ngera el mo meruul er ngii, te mekerang el kik, ng di a klou el tekoi. A ta ng di ng kirel mo medengei el uasei, sel Oi, ak mla mo merek me ka bo, aike el bensio me aike el kikiongel er a hospital, a diak el ikal domais el mo er ngii. Ngike el blil a New Ing. Ngike el ngerechelir a rechad er a hospital, e ng diak a chimo el smecher el mekisang el melemed er a hospital. Uaisei, ng diak ngar er ngii a blak el ngesterir ngka el sechelik er a koit er a New Ing el uasei, ak mlo clean er a hospital me a uchul. Me a dimlak el mera el smecher. Ng diak a smecher el clean. Diak ng ua, Te mla hire a private company el handle er a chad er a ngodech el beluu. O, a Merikel e melemed er a hospital. Oi, me ng uaisei, ng di chelechang ng techa mo make sure e ngike el private company el rullii a ureor. E ngka el mle complain. Sei kid a kulekoi er ngii. Ngka el mle complain ke oumera el. Sulang, Mister Wilter. Ka kuk bo melai a comment. Diak a comment er kau e Uludong, me a ua de bo er a topic er kau. Diak. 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 El a sel lolekoi er ngii a rubak a kmal klou a ultutelel. Ngak a kmal, ngak a case el betok el omtechei er a rechad er a Belau. Er a te mle suspend er tir me te mle fire er tir. E tekoi el bo tir er ngii er a, se, dirrek bo ombudsman a uase, mo ua el kora mechitechut a ikeikid el sel tia el evaluation er a bek el three quarter, bek el quarter. Me a bek el 6 months e te evaluate er a performance er a rechad er a. Ngike el chad a di ngii el evaluate er ngii me a ngar er a eungel me a ngar er a bebul. E sei kid a ua el bla mechitechut me sei kid a civil service el mla mo mechiuaiu a. A kmal, a kumdasu sei kid a ta el kmal mla tomellii a beluu er a Belau er a ureor er a government. Ng di kal sebeched el mle chad el test er ngii el uase ng kmal meduch, ng diak, e make sure me rullii a urerel. Ng uaisei, me ngii a, ngar er ngii a technique el evaluate er a rechad e kambes el kmal ulsiseklii er ngak a chad el meruul a ikel dula se ng desk audit. Tia mla er ngii er a Belau. O, e me ngkang a kmal mle dengchokl e ousisechakl er ngak el uasei tia kot el meringel sel bo mevaluate er a chad el ng either e ng chedam, le Belau a kmal uaisei el beluu, me a lechub e ng sechelim, me a lechub e ke ubur, me ke mekerang, me mo diak mo ungil evaluate er ngii. Me ng uasei sel kot el step el rellii a rullii a evaluation sheet, el ngar er ngii a ikel momdasu e ng kirel meruul a punctuality. Me a ureor er a 7:30, e mo merek er a 4:30, le ng babier el klou el kmo ng uaisei. Me se a mechad er a government, aika kid a hour el kirem el oureor. Me ng diak el mei er a 8 o'clock, e di lolemolem er ngii, e di mluk er ngii le ng mo uaisei. Me ng kirem el find out el uasei ngkang a mla di mei er a 8 o'clock, el di meoud er a rokui el taem. You get to know the person, e rullii a schedule el mo attend er ngii me ng mo ungil a rengul, e mo ungil produce, me kau a mo ungil el ureor el mo er ngii. Ng uasei sel release sel sheet el mo merek, e ng diak di mestart el evaluate er a chad el ng uasei ng mo meringel er kau a sei ngkang ng ungil, ng mekngit, me a lechub e ng omom compare. Me ke rullii el uasei, tia kid a evaluation sheet er chelecha el year, me ke mo er se di el kau el evaluate er kau. Me ngka el chad a di ngii el uasei ngak a oureor er a 7:30 el mo 4:30. E a lsekum ng mo lak e ng mo medengei el aika el time clock me a time sheet a lekip a ta er a rechad. Ng luchesii el mo uasei ngak a rruul a urerek el ikel ngerechelek el ngar er a job description er ngak a rruul. El 75% of the time, me ng 100%, ak meruul a ikel ngerechelek el ngar er a sel babier, sel hire er ngak, e te dilu el uasei kid a responsibility er kau, me a ikel duties er kau. Aikei a kuruul. Me a kumdasu e ng ak deserve a mo er a sel within grade increase. Sel yearly a ngar er kau el mo er tir me a mo. E ke mo surprise e a rechad sel bo loruul sel di tir, e ng di tir mo realize el uasei ngak a kmal mekngit el tia el urerek. E ke mo evaluate er ngii el mo, e ke mo er ngii el kmo tia, kau tia el dirrek el admit el uasei ke di blechoel delay, e diak leruul a urerem. Aike el report el kirem el omsa supervisor er kau a diak leruul, me a inspection a di blechoel olecholt el uasei a ulaol a dimlak el mengemd el oingerang, oingerang. Aike kid a mo er ngii. Me ng sel tekoi a improve er a performance er a employees. E ng mla mo choit sei me a rechad a di, a rengrir ng di ungil me a lak leruul a ureor me tir a di mei e merael er a 4:30. E sei kid a mla dubech er a delongeled a uchul me kede di mla mo meruul a melekoi a criticize er a government e mekera. A lechub e ng diak di ngike el worker, I mean supervisor me a lechub e ng minister. Mera el mei el lmuut er ngike el chad el kirel merutech a chimal me ng mla mo negligence. Sei kid a, oi, a point el kora me ak di mo sei kau. Sulang, Mister Wilter. A kuk el kora kau e. Ng diak, e le kede ngar er a tekoi er a government me a kot e kmal ungil sils el mo er a rechad el process el dmak er chelechang. E melekoi e ng kuk soak el tekoi el mo mesaod er ngii el tekoi er chelechang a, kid a medengei el uase chelechang me aika el mera el mei el 11 el buil me a 12 el buil e ng ngar er ngii a sengkio er a eua el state er a beluu er a Belau. El a sel kot el ua el kora exciting me a lechub e ng kot el kora sireng el kuk tekoi er a sengkio me a campaign a a beluu er a Oreor. E ngar er ngii er chelecha el domes el activity e dirrek el Oreor a medengelii el uasei a center a rechad er a Belau a kiei er ngii, e ngii a business capital er a beluu er a Belau, e kot el klou el government er a state next er a national government. Ng mla mo terrekokl a primary me a tirka el teru el mo governor er chelechang a remurt me a rechad er a Olbiil. Merekong e a ngak a mla er a cheldecheduch er a Ngerbeched er a Kesus. A le kau kora mo sengkio er a Oreor? Ng uaisei. Ng uaisei. Oker, kora di oker. Kora mal semeriar a tekoi er a Oreor. Ng di ngii. Ng ngar er a tirke el, ng ngar er aika e move el mei. Ng di ngii, ng di ngii el swear a. Aika el tactical 600. O, e kuluuchais ngak el uasei ka, me ng sengkio er a Ngaraard e ng mo kiei er sei, di tia kid a. Me a mlo ungil a renguk el kmo attend er sel lodib er a kesus. Le kora mo olekid er a 70s me a 80s, me a ikel sengkio er a Belau sel a dekot el mo omeob er a kabelment er kid el mo ileakl er a national me a state, me klou a excitement er a beluu. Me sel debo er a, ua ikel ngar er a Oreor sel debo er aika el hamlet e ng meseked a bai. E a chad me a oker er kid el uasei kau, ngera uchul me ke remurt, e ngera moktek er kau, e mlo, kid me a rechad er a beluu me a rechad el rirurt el mo er a obis a ua el kora mle klou a cheldecheduch er a delongelir. Ak mesa er a kuk omes er ngii el Ngerbeched er a, e kuk mekesai el ngeasek er a Ngerbeched a mlo dmak. E di tir el rirellii a subed el olengit er a rechad er a Rusia el mo kldibel. E merekong e oldesuir e se ngera uchul me te mo. E le that time? O, er a kesus. O, kesus a mla. E tirka diak el rubak, diak el ngar er a Ngedechiu. Me a diak el, te di chad er a beluu. O, te di chad er a beluu, e di mekekerei el buik, me ak kora mlo merreder er ngii, e mlo merreder el buik, el kuk tirka kora active el buik er a community. E rirellii e kmal kora mle ungil, e interesting a, te mlo oker a, te mle teua el kohosia er a, te ngar er ngii a, ngkeng, Atli Kazuma, me a Alons Moses, me a ngkele Carson Ubedei, me a Jan Ngiraket Junior, e a ngkale Susan Ngirausu, a mlo diak el sebechel. Te teim el, o, sel di teua er tir a mlong. Tirka a lmurt el mo delegate el ngar er a Belau. O, mo legislator, mo legislator. E a kora ulemes a statistics, e a Ngerbeched a kot el klou el hamlet er a chelsel Oreor. Betok el chad a sengkio. O, 1035 a voters er ngii. A next a Ngerchemai el 783. Ngak a lenguu Meyuns. O, ngak a lenguu Meyuns, a Meyuns a 777. Me a dak a mera el sengkio er a Oreor a lsekum ke mo olab aika el. O, diak, ngak a kmal, e me ak kmal interesting a ikel issues a mle kot el ika a tekoi er a rengeasek. O, me a tekoi er a ngeasek er a ureor, me a tekoi er a klekool, me a dirrek el tekoi er a, o, me a question er a mekngit el kar. So, a mekngit el kar. Me a tekoi er a tia el Ngerchelngael. Sel uase ng mla metemall a daob, e a rechad er a ngerir a chelsel, mo sebechir el oureor. Aike kid a mle lulsaod er a kesus. Me a le tirka el mekekerei el chad sel momes e ng uai a lsupport er a project er a Ngerbeched a Ngerchelngael me a lechub e ng diak. Ng diak, ngar er ngii a kmal outright el top. Uase ng kired el tia debed e ng metemall, a Ngerbeched a irechar me a redelmam a ki medengei el uase ng ousbech er ngii. Me ng ngar er ngii a kuk uase ng diak, kuk kired el mo osiik a rolel el uase ng tirke el operator tia el project, sel mo er ngii a mo oureor a rechad er a Ngerbeched, e te mo benefit er ngii. O, tia kmal mle ungil. Kmal mle, kumes a ikel topic, e kmal ngar er a 10 el topic el. E a ta er a interesting el tekoi a blil a komi. O, sel blil a komi, sel Ngerbeched sel tutau er a Sunday, a luchesii el tutau er a Monday, e ngelakl er a ikel blil a komi el ngar er a tkul a rasmel. A di berriid el mo lmuut er a osimem me aika el mera el kikiong. Me ng tia kid a berriid a, e le ng di ko se kuk mesa aika el sment, ng ngar er a, o, aike el, o, a komi te mo melai er ngii. E le diak el collect a komi sel weekend. Me a point a ua tiang a kumes e ng kuk mechas a renguk er ngii el tekoi el sel taem er a kimrurt er a Oreor, me a Joel a medengei, Ng diak el sebechem el mo er a hang e meruul a ongdibel a lsekum ng diak el tirke el rubak er sei. Me aika. E le a Ngerbeched a ta er a kot el mesisiich a klobak er ngii, di tirka a ngar er ngii a ngerul a chad a kautok, e. Me ng instead er a rubak e te mekekerei el buik e mlo dmak e remuul. Ng ngar er ngii a rubak a mla er a meeting, aika el meeting a mla. Ngar er ngii a rubak, ngar er ngii a ongedei el rubak a mlo, e ng di ngka dirrek el kohosia. Mo kuk kohosia er a at large. I see. Ng di kumes er a kot me a ongerung el rubak e dimlak. Me ng a kuk di omes er a rolel a uai a politics er kid er a beluu er a Belau er a national e kede merek e ngar er a state. Me a uasei ng kuk uai a rubak a kora mla mo usui a deruchellir me a urerir er a beluu. Me se ng kora a kodomes er ngii el uasei tiang aika el hamlet er chelechang, tirka el rubak er a hamlet, ng dirk ngar er ngii a ultutelir me a lechub e ng diak. Tirka te mle film er ngii, ng diak? Oi, oi, ng ngar er ngii a buik el mle film er ngii. Me ng locha mo tuobed. Oi, a kumdasu e ng locha mo tuobed. Ng di a kumes er ngii le ng a interesting le ng capital er a Oreor, e kot el betok a rechad el ngar er ngii. E historically er a history er a Oreor, e ta er a ngar er ngii a history er ngii el dodengelii. E oltekau er a uai a kurangd. Aika el meklou el business er a Oreor me a uai a education ministry, me a elementary. Me ng interesting el le kumes el dynamism me a lechub e ng uai a domes er ngii el teletelel a government el evolve, uriul er a okoam el elolem el rak, kid a kureach, e kid a omes er a kuk tia kid el telbeches el teletael. A kumes er ngii e kuk omes er a uai a case er a Beliliou, e. Er a kuk sengkio er a Beliliou, e tia kid el station, e Joel me a kau el Kambes a medengei el kuk mla interview er aika el teblo el faction. Me ng interesting er a kuk domes er a dynamism er a beluu, e. Me ng sel question er ngak er chelechang el omes el uasei, aika el teletelel a government el democracy, el mibok el government el ngii el ulemel a sengkio. E rodelii, e mo ousbech er ngii a klengar er kid. Ng ua ngera teletelel a orretel tiang, el mo sebeched el kuk kudmokl a klengar er kid, e nguu tia el mo er ngii a ultutelel, el mo kirel a chelechang me a future. Sel taem e kede ngar er a pandemic, e mesa soldau el mla soiseb, me aika kid el issues me a kmal, ak omdasu er ngii el uasei, kid kede merael el kirel kid. Sei kid a kuk ua di issue er ngak el kumes er a teletael er a government er kid. Sel obo er a tekoi er a drugs, ko kora mle mention el uasei, sei a mle ta er a lolekoi er ngii el tekoi, aika el mekngit el kar. A mlo subject. Te ua el kuk di mle bring up. Okay. A ta er a rubak, tirka el ko sei a dirrek el, a ko sei, ng kora, ng ua el kora diak el kldmokl el uasei, ng mekerang el problem, el uasei, kuk tekoi er a court me a rebulis me aika. E a dirrek el kuk, ngka el kuk mle legislator er tir a kuk kora suchesem er a tekoi er a drugs el mla dirrek el kuk touchy issue. Diak, ng di kale kuk e. Ng di a te betok el chad el mo remurt, te di sorir el mo remurt, te ngar er ngii a klisichir. Oi, diak, diak, ua te ngar er ngii a betok el chad el mo saod er ngii. Diak, interesting. Diak, diak, kmal tosei kemam, kmal somam, di el mo omtechei er a beluu el mo ongeriu, e di ngemiu, e rokui. Ng diak a question er a ula kuk er ngii a uasei, ng ua ngera a mle uldesuir tirka el mekekerei el chad el kirel a position er a remerreder er kid el ngar er a Olbiil er chelechang el omdasu a introduce er a llach el mo legalize a marijuana. Ng dimlak a opinion er tir. Oh, diak, sei dimlak a. Oh, diak. Di ngii a kmal, di kmal soak el tekoi sel milkedmokl e ng a kuk omes er ngii er a ikrel a Ngerbeched el uasei, ulekum te dirrek el copy er ngii a bebil er a hamlet. Oh, I see. Me aike el bebil er a beluu el ngar er ngii a sengkio er ngii. Me ng ua el kora inspire er tir el uasei, me kede mei me bother er ngii. Di deluches a babier el invite er kau di dirrek el mei, e di sei a ta er a basio, either public, community center, ng basketball court er a ker. E di se ta bring di ua denguu el mei. Tia kid a rullii e me ngak a rullak e kmal mo kora ungil a renguk. I see. El kisterir tirka el chad er a beluu el mla nguu sel tekoi el uasei tia government er kid, bo dosaod er ngii. Diak a omelekoi me a omeruul a locha, ng dirrek a diak a belkul aika el tekoi el dolekoi. Ng diak a Moses a mle touch er a chimo el tekoi me a kulsoak el kuk di dulii a uldesuek el kirel. Le sel uasei tia mle meeting er a beluu e dimlak a rubak el mei. Diak, ng mla er ngii a one. A da, ng di mo orrenges, a kabelment er a Oreor a diak a kangkei er tir a rubak er ngii. Sel bo dolilt er a rechad el mo omtechei er kid, e a rubak me kau osisiu a vote er tir, osisiu a uldesuir, tiang a kempo el separated. Sel obo er a bai er a Meketii, e sei chimo er a kabelment er a Oreor. Lileakl a budget er ngii me a omesodel me a ngerechelel er a chelsel a kabelment er a Belau. Ng diak, ng di. Sel obo er a administration, e ng sebechem el mei el diak mrubak, kuk di mei el ua ngak el voter. Sei kid a kulekoi er ngii me a lechub e ng soak el soak a mo ungil a renguk a bo kudengei el uasei a rubak a soak a interest er tir el kuk kirel a uaisei kid el tekoi. O, ng di el a sel bo el tekoi er a uai a klou a tekoi er a beluu. Ng techa ngike el kirel oungerachel a tekoi er a beluu el omekedong er a beluu el mo kldibel. Ng techa ngike el ngar er ngii a klisichel el omekedong er a beluu el mo kldibel, el kirel a ngii di el tekoi. Ng diak, el tekoi er a politics e te politicians. El tekoi er a klobak, e te klobak, aika diak el kired el bo cross, el bo cross e ng temall el rokui. Me ka mo saod, me a uchul me ng kora mo ungil. A le kbeskau a example. A kabelment er a Ngeremlengui a uleker er a meeting, me te mlo kldibel e ngii a mekiis a rubak el uasei, e diak postpone er tia el meeting, e rubak me ng di mle stop a rokui el tekoi. Sei kid a, aika kirel a ua el kakerous. Ng di el a tia a uchul a diak el issue er ngak, a issue er kau. Tirka diak a kangkei er tir, tirkang, di tirka bai klou a kangkei er tir, tirka. Ng diak, ng kora merael el mo kmak a sel. A kumdasu e tia mo convince a bebil a state el mo sorir el meruul a ikei el molekoi. Mo sorir el copy er ngii. Ng diak dodengei. Alta te mo nguu a position el ua lolekoi a Joel. Ng diak el sorir el mo le tia, tirka mekekerei el ngalek me kuk di mesaod er a luk. Ng di kumdasu e ng kired el mo united er tia el tekoi. A remekekerei me a rubak me a ldu a opinion er tir e ng di ungil, me kid a du tekinged, e dolilt er a mo el mo ungil, sei a democracy. Kemiu a mla experience er a meeting me a history, el Moses a lotobedii a tekingel, e te impeach er ngii a rubak. Sei a diak kudekoi, diak el sebeched el, kid a diak el ater a debo er a ngii di el tebel. Obo er a ngii di el tebel e ngka Ibedul e ngak a Joel. E ng diak el sebeched a Ibedul el mengedecheduch el mo merek e ngak a kuldasu er a ngerek e kdu el mo ngerang. Le ke a kleibol el mistake, e dengerenger e kebelung. Sei a try el melekoi er ngii. Tekoi er a democracy kuk kmal ileakl. Me a ta a dengerenger el di tir el mo kldibel e rullii tia el tekoi. Bai sei kid a honor er ngii. Di sel uasei ngera ng dimlak rubak el mei. Alta ng ngodech a candidate er tir. You know, a lsekum ng diak show up, e melekoi el uasei, ng diak rubak, ng diak show up. Alta ng diak kumerang er kemiu e ngar er ngii a candidate er a write-in. Le tia mle tekoi er a candidate, ng ko. A da, tia tekoi er a. Tirke el teua a run el mo er a legislature el mo er a bed. It's a political team. Me a ungil tekoi. Me a ungil. A di point a sel procedure, le kid a kmal medengei, kid a chad er a Belau. Sel tia el teletael er a tekoi, a klou a ultutelel el di ua tia el tekoi el doruul er ngii. Exactly. Sel di teletael, e ke mo, e ko uasei, ia, a lsekum ke mera el mo a chad a kuk di meseka, e Biramdal. E ke mera el uasei, sel a ultutelel el uasei, sel lsekum ke mera el mo ongdibel e ko, kirem el dongchii el uasei, tia ngera el ongdibel, ngera moktek, tirke el tuatang, e ngak, ngerang, e ngera kang ke stand er ngak er tia kid, mo medengei sel mo er a elmo. Me ng sebechel di sei kid a lsekum ng mo chuid a tekoi a chad a ng diak sebeched el. Ng diak, ngak a kmal agree er tia el tekoi er a politics el uasei ng kirel uaisei. Ng di diak el sebechem el mix el teblo. Sel omix, e te ngar er ngii a di merael el mei el nguu a advantage er tia el. Sei kid a ksimbai er ngii. Sei, diak ksimbai er ngii. Sei a ua er a free society me a traditional system. Ng di question a sei, aika mix. A soam me a team aika mix. A da, di ka a role er ngii. A le tirka sel lemengilt el mong, e tirka mo meruul a budget, el omecheluch er a rubak. Exactly. $700 a ududir a rubak er a bek. Me sel loleker tirka el candidate, e omrubak e ke mong. Le ng kirel ngike el chad el mo olengeseu er kau. Ng diak automatic el nguu a ngeso. Aika a politics. A lsekum ng diak el soam a rubak, e ng mo tuchulek er a onerkii e ka di vote no. Ak sei kid a kuk concern, ng diak a mo ta er a di continue. Yeah, I'm sure a rechad er a Ngerbeched a happy er sel me kid a dirrek el kmal di ulekum a bebil er a hamlet er Oreor a rullii, Kambes, e ng diak kudengei se el mla mei, ng diak er a 70s. Di tia mera el mle active Oreor. Sel debo er a ikel bai, me a lebo mechas, sel ildisir a rechad er a ikrel me a chelsel. Er a sengkio? O, a temel a sengkio me a ikel meeting el beluu, sel tekoi er a hearing. Exactly. Ng di sang a uchul me ak melekoi er sel idea. A uchul me ak kuk olecholt er sel opinion er a. Kmal attractive a statement er a governor er a Beliliou. Me a statement er a, me a soal mo governor er a Beliliou. Se, a kumdasu tirka el buik er tia el bla me, ta er a kot el betok el chad a pay attention er ngii el show. Bitang me a bitang, why? Ng diak lulsiseb er ngii a Obak me a rubekul a Beliliou. E simply ng chad el semeriar el chad er tia el mekemokl el beluu. Me ng di melekoi er sel soal. Le ng sel omengititir a rubak el mei, ng di kiul change a dynamic er a cheldecheduch le ng. Ng diak lemei el respect er kau el candidate. Te mei me a siokel a kingellir e me a dengchokl e kede mla sus er tir a cheldecheduch e omuchel me ng change a. Ak di melekoi er sei kid el part. By the way, se ngar er ngii a Beliliou, kumes a Beliliou. Ng kirel mo uaisei. Se ngar er ngii a Beliliou a kmal, sei a kmal kirel democracy. Sel two el political parties, actually tirke el party, el sel almost equal a klisichir, e klou er sel big time. Sei kid a kmal convince er a rechad er a Beliliou el uasei where to go, a vote er kau me a ngerang. Le sel bo lemerek, e kede mera el uasei, kede mera el. Saul e Ngirmang. Ak ngar er a meskau er a bo er a idung. Oi, diak, mesulang Kambes. El chelecha el sils e kede, Ngirmang a de welcome er ngii el mei er a Oreor, e ng 38 Constitutional Convention, 38 Constitution Anniversary er a Oreor. O, le ke meluches er ngii me ke mla. El chelecha el sils e ng October 21st. E daol sils er a beluu er a Oreor me ng ungil a renguk er a rebebil er a Beches me sel sils e ng uaisei, uaisei. Ng di sei kid a dilubech er a kabelment er a Oreor. Se er a lekot el mo er ngii a convention, e bo lemerek, e sel klisiich er a administration a diak el sebechem el override er ngii. Ng diak, kede di mo tmurk er a kbou e merekong. Le sel decide er ngii a ngar er ngii a history a Ngirmang a mle betok el taem el olengeseu er kemam. Ngar er ngii a history er a Oreor, el rubekul Oreor, a di veto er tia el resolution. Oisei. A le resolution a diak veto. E tia di veto er ngii, di ignore er ngii, sei a mle kot el face er a government el mlo rullii me ng mo sebechel a olbiil el override er a governor. Sei a First Amendment el mlo er ngii e amend er a Constitution. Amend er a Constitution. E kuk melemolem el mei er a temel a Yositaka, e ng lmuut el mo er ngii a ta er a amendment el clear a klobak er a Oreor me a administration. A le mesang el ngar er ngii sel mondai er a amendment er a Constitution e bo er a radio e kemam kim ngar er a bar a meketii. E ngar er sel tekoi el di lii. Sei kid e ke ulekum ke mle sengkio er a Oreor, e ke mle teloi er kemam el chad er a techall. Chad er a techall. Di aike kot el, aike kot el kmal important el chad er a Oreor el rokui a kmal mo ungil el omtab. Le ng diak a question er a uasei tirka el rokui el Oreor a, Alex el di sei. Sel kot el ungil klobak er a Belau er chelecha el sils a klobak er a Oreor. Ileakl el obis er tir, ileakl a ududir, ileakl a omengedereder er tir. Ng di ngar er ngii a chimo el tekoi el blo telkib el blo el define er ngii a kerrekeriil el uasei ngar er ngii a klisichir a rubak el ongchengii a bul e rullii a bul. Se er a le close er a Jellyfish Lake a kabel. Sei kid e ng kuk mlo meketit er a kerrekeriil el uasei, oi, ngar er ngii a klisichir tirka el rubak. Aikei a klisiich, ng di aika el teblo el klisiich a dirkak a ta el bo lekautok er se er a lekot el meakl aika el teblo el tekoi. Tirka kid er a ta el rengrir me ng domes er a government er a Franco, e ng ua el mle build er a bridge er a delongelel a klobak me ng mlo er ngii a ungil dialogue er a delongelir. A kumdasu e sei kid a important er kid a Oreor el mo medengelii. A lsekum a terrekakl a statement er ngak er a public meeting, and that doesn't mean e ng diak kungull er a rubekul. Ng di kede kuk ngar sel government el Ngirmang a blechoel di omerek er ngii er a bek el sils. Ngar er ngii a klisiich el lebeskau a kempo el mo dechor e kmu ikel soam e diak a chad el oklou. Unless ke mla melius e ng se ta er a mondai. Me ng di soak el uasei a kabelment er a Oreor a kirel a role model er a tia el kabelment el uaisei e ng a debo er a kabelment er a Ngchesar, e ng dirk orrurt er ngii a klobak. Obo er a kabelment er a Melekeok, ng dirk orrurt er ngii a klobak. Obo er a kabelment er a Ngiwal, ng dirk orrurt er ngii a klobak. Obo er a kabelment er a Ngaraard, ng dirk orrurt er ngii a klobak. Obo er a kabelment er a Ngerchelong, ng dirk orrurt er ngii a klobak. Me ng diak lemekngit, ng di tirka el kabelment er a Oreor a domes er ngii, ng di ta el Jason a mle soal lmuut el mo oureor. Jason Nolan. At large. At large. Tir el rokui a di mle change a ikel sorir. Tirka el rokui el mla er a at large a teru er tir a rirurt el mo governor er a Oreor. E a chimo er tir a mla metik er a urerel. E a chimo er tir a step down. Me tia sei a kabelment er a Oreor me ng kede expect er a merael mei el administration el brand new faces, brand new ideas. A kabelment a ikel bla kmention er a kabelment, a ikel diak a brand new faces er ngii. Ngka kid a Ngirmang, a ikel sel bo el kldibel el du rubak el uasei ng techa mo governor er tia el beluu, e ng mo governor ngke kid el buik. Me ng ngar er ngii a tedobech er aika el obis er a state government el orrurt er ngii a klobak, e a kumdasu e ng it's more conflict ngii me a kabelment er a Oreor. Kabelment er a Oreor a kmal smooth sailing. Sel momes er ngii a A tekoi er a omengerker, me te di tirka kid el mekekerei el buik a remurt er ngii, oltobed a ochur er tir me a rokui el tekoi. E mle meringel a uchelel. E mle meringel a uchelel. O, se, o, uaisei. A kumdasu e ng kired el mesa sei kid, ak di uleba tia kid el kede celebrate er a Constitution er a Oreor. Mla mo eru el dengedechii, me a kumerang el uasei aika el beluu a kirir el ngar er ngii a temir el mo dengchokl e mesuub er a kempo er tir. A Ngerchelong a mla mo twice el bo er a ballot e fail. Airai me ng mlo er a ballot e change er ngii once. A Melekeok a try el kmo ng mo er a ballot e fail. A Ngaraard me ng mla mo er a ballot e fail. Me ng kired el kmal mo ungil el omes e le ng. A Ngatpang me a Imeliik a mla mo er a ballot e change. E change, a Ngatpang a mle change me a Imeliik a mle change. Me sei kid a klungiolel. Ngar er ngii sei kid el techall er a. Ngar er ngii a techall er a blil. We're separated and equal. Uaisei, uaisei. Sei kid a. Uaisei. A di mle soak el dulii el kirel a kempo er a Oreor. E congratulate er a, one more thing, e congratulate er a framer. E di soak el ouchais el uasei a beluu er a Oreor, tirke el klobak er a Oreor e Kambes er sel sils el mei er chelechang, a di ta el beluu er a medengei. Ngii me a Bilung. By the way, tirke el rokui el mle klobak me a remechas a di mla merael. Okay. Saul, ka el kmo meskau me kam comment er tia el tekoi er a klobak. Aika kid a mla meduch. Tia kid el tekoi er a government me a separation er a klobak me a democracy. Medengei el uasei a Ibedul a merael el mo er a Taiwan el mo er a ukeruul. Oi. Oi, a tekoi el kirel a kesus a se ng berel. Uaisei. Mo kirel, rubak tia el beluu. E merael, e diak di le ngii el ta er a kuk. Di ngii me a sister er ngii. Oi. E ngii a longest serving el chief er a Belau me a Micronesia el rokir me a Pacific. Exactly. Ngii el mlo 1973. 72 a kumdasu. 72 sel mad a. 50, almost 50 years. Ngii a mo, ngii a rubak el mei, tia kid el mei el ngar er ngii, of course, ngar er ngii a mondai el kuk involve er ngii, me aika ng di kumes e ng longest serving chief er a beluu er a Belau. Er a llach er a beluu. Aika el omerreder sel meketengel, e ng ua stable system. A kumes, sei kid a ta rullii me. Ng ia, me itirir a rebebil er a Oreor me te melekoi el sorir. Ng dimlak el mekesakl er sel change a government. Ng di lmuut el mo mesisiich. Sei a klungiolel a kumdasu a Ibedul er a Oreor. Le ng tul el bikel Oreor a mo ocholt a uldesuir, me ng dimlak el metord. Mle grab er ngii, e build er ngii, ngka kid er a lorried er a Oreor. Ka bo. Ka bo, Mister Victor. Ng diak, ng kirel a. Kede ngar er a mechis ungil government. O, ng diak, ng di uasei, ng kired el ngiltii a bo dokiu ngii er a rael. E sel tul uaisei a kuk uasei, aika kid el cheldecheduch er a beluu a di ngii el mo telkii sei kid el tekoi. Le ng a rubak a ngar er a convention. E sei kid a mlo rullii a uldesuek me a uchul ak mlo kongei el sign er ngii. Se er a kot, se ongeru el convention. Se er a kot. O. Sei kid a mle important a kuk. Le ng a mle kora teletael a dilu el uasei, ng diak de bo dongit el tik er a siukang er a ikel el kmal mera el siukang. Aike el ngar er a ngklel, aike el lolekoi el uasei ng ikel kmal root er aika el tekoi. Loktups. Oi, ng diak el sebeched el change. Uaisei. Ng kirel melemolem el uaisei. Underlying principle. Oi, ng diak bo dolechel, me kede lmuut el mo mekesad, kede follow e meruul aike kid el tekoi. El mo er sel century el di ngii el mo dibus aikei. Le ng mo kngem a rechad el ngar er ngii, te mo. E kid a mo tia kid el tekoi er a democracy, me te mle sengkio el nguu 90 some percent. Ng di sel kumes er ngii er chelechang, ng ngar er ngii a ikel tekoi el meldu er a constitution, el bebil er ngii a bla bo de violate. E diak dodengei. Ng di omerelled a mla rullii el mo uaisei, msubed el mo uaisei. For example, a tekoi er a, tia el tekoi er a harmful substance, ak melekoi sel, melekoi er a tekoi er a nuclear me a ngerang. Se kmal dimlak el sebechel, even a compact me ng mlo tela el debo er ngii, kmal di kirel sei. Me sel kudengelii a mle agree el amend er a constitution el kmal di mo kirel a compact el allow er ngii me ng mo sebechel el oureor. E ng di dimlak de sel di sel kmal uasei ng diak el sebeched el store er a Belau, diak el sebeched el operate a ikel tekoi er a Belau. Me a lechub e ng sebeched el dispose el mo er a daob, kede mo. Se dimlak el mesuub. Dimlak. Ng di sel olsiseb a transit, really. Sei kid a bla el uasei kede amend er a constitution me ng mo sebechel el oureor sel document. Ng di ikel basic el require el ngiluu a rechad er a Belau er a sengkio a melemolem el ngar er ngii. E sel kumes er chelechang e a bebil er a omeruul el bla deruul e Moses el kirel tia el tekoi er a compact. A kumes e the writing on the wall a sel kumtab e ng mla mo diak el sebeched el mle mo ngar er a kirel. Tia el beluu a kumes er ngii ng mla mo kirel el mo belurir a soldau me kid. I'm sorry to say that. A dang a kurong er a sei kid el tekoi. Le kede mla invite er tir. E ng di aika el tekoi sel doruul, e ng kired el mo medengei el uasei, aike el radar station a uchul me te meruul, te detect aike kid el missile head, ngera ngklel bo lolab el omes a rechad er a North Korea, a rechad er a Sina. E ng kirel mo sebechel a Merikel shoot them down er a melidiul, me ng diak el bo er a Belau. Me ng ulterekokl el mo er ngii aike el klalo er a chelsel a Belau. Are we violating or not our constitution? Sei kid a question. Ng mo dubech er a uldesuek sel bo kumdasu. A ta er a tekoi el dirrek el bla de kora mo telkib el meterkakl er ngii el dirrek el ngar er a constitution a tekoi er a environment er kid. El kmal bleketakl el uasei ng kired el mengeluolu er ngii. E ng ngar er ngii a bebil er a tekoi el bo desiseb er a military e ng sebechir el mo remuul el a lsekum ng require er a rolel a safety er a mekemad me a ngerang, e te mo remuul el mo tomellii a environment er a Belau. Ng mlii a daob er a Belau. E le kid tia el mla mo melekoi er a tekoi el rechad er a, tia el chad er a Siabal, sorry el mo dump a ikel er a daob, dirrek el ngar er ngii a rechad er a chelsel a Pacific el mla mo protest er sel tekoi. Aike kid el tekoi a kirel mo er ngii a basic el policy er a Belau el uasei kid ng ngera soad. Me kede make sure el diak bo doruul aike kid el tekoi. Chelechang ng diak el constitutional issue, e ng di ng ta er a klou el issue er chelechang, a rechad er a Olbiil a sorir el meruul er ngii. Meruul er ngii el tekoi. Example a ua ia PMS, tia el tekoi er a Palau Marine Sanctuary. Kede mla mo meruul er ngii me ng mla mo merek, e ng di chelechang ng kuk mla mo er ngii a tekoi el uasei ng soad el olengchongch er ngii kede mekerang. Sei kid a ta er a tekoi el. Ng di diak bo lemark e kede. Sei, ng kora mla mo diak sal medengelii a direction el uasei. Sei ng policy er a Belau a lsekum kede mla rullii. Le former president a remengesau a mle uasei tia kmal embarrassing el tekoi a doruul er ngii. Me ngak a melekoi el mo lmuut el mo kirel tia el tekoi a democracy el kmo uasei, kele ungil bo dechedecheduch er a delongeled el bek el chad a leadership bo lechedecheduch er ngii el debate er ngii e dotelkeklii a tekoi me le bo el base er a ikel kmal belkul a policy er a Belau me lak el kuk di el change a president el change a tekoi. Me ak di nguu el mo er sei me kuk mo er a uldesuek. Oi, ng diak, me mesulang Mister Wilter, e kid a di medechel a 10 el bung er kid. Me kede mo er sel ikam, ka bo mo er kau Ngirmang e kede merael el mei. Ngak a ngar er ngii a kmal el tekoi el mla dubech er a Belau. A dirrek el kmal meringel el tekoi a kumes a Joel me a rebebil er a chad sel bo di ka tomart a mederir me a rebebil er a chimo er a meketekled el kuk er ngak el uasei. Me a leko mas er ngii a oto, se tia kid el ngar er a Facebook, ngar er a viral, e ng uasei diak soak el omes er ngii. E uasei ng mera el uaisei me ak tia kid el mo omes er ngii. Sel dilubech el mlo er a tia el mla mo er a uluchad el rokir er a ta er a kmal el kotiosense er a ta er a skuul er a Belau. Ng ngar er ngii a mla tuobed el. Tia mbeches el tekoi? Last week. Anyway, ng bai sel, el aika kid el klalo, el tekoi el mla dubech, el tekoi el lousbech, el ngar er ngii a tekoi el medung er a chelsel a klalo me a lechub e ng me tuobed er a siasing. Ikel diak el kirel el tuobed, le ng kuk mekull el tekoi el kuk el ngar er a rechad, e ng tuobed. E chelecha sel bo el uaisei kid er chelechang e mla ngar er ngii er Oreor, mla ngar er ngii er a redil er Oreor el terung er a uchei er a mlo tuobed a siasing er ngii er tir. Me aika mlo merael a bals er a remechas, me a tekoi er a ua ika kid. Me ng chelechang sel bo el uaisei kid e ng mekerang. Chelechang aika kede mekerang er chelechang, beluu, chelechang ua a rengeleked er chelechang, ngak a ngar er ngii a ngelekek, ngar er ngii a betok el ngar er eou er a rekrir a 12 a rekrir. E mla mo olab aika, me te omes. Ngar er ngii a ngelekek el tir, e se ng high school dirrek el mla mesang. Me ak kmal kora metacherbesul, ng di chelecha kede mekerang. A kumdasu e ng mertak, ng kired el rullii a llach, le ika beches el teletael, el stop a ua ikei. E obals a rechad el kirel. O, me ng a lsekum ng duubech a ua ikang, ng kirir a rechad el mo medengei me a rokui el uasei, ng diak mousbech aikang, el melai a siasing er kemiu el aika el kede medengei el uasei ng sebechel a rechad el hak er ngii e kuk nguu el otebedii er a buai me ng mo, e mekikiong el tekoi. Ng di kuk, me a kuk chad el kuk sebechir el soiseb er a chelsel aika el, e te kuk meduch er aika kid el klalo. A kuk kirir el mo er ngii a belsel el uasei kom obals e diak sebechir el meruul aikang. Se ng kora mla mo er ngii a llach el uaisei. Er a Merikel. Diak, tia el Belau ng diak el ngar er ngii a llach el uasei, a lsekum a chad a diak el chad el meruul er a act. A lsekum a chad a nguu el expose er ngii el mo er aika el social media, ng diak el kebesengei. Ng kora ngar er ngii. A obudechemii. Oi, of course. Oi, oi, of course. Ng meringel a omomdechem er ngii. Oi, diak el meringel, tirka kid el mla mo er a Facebook me aike el meringel el tekoi a mla me tuobed. Diak, ke mo er isei kid el olemelel. Sel olemelel a omengoit a betok el udoud el mo er ngii. Oi, me kede rullii sei kid. A kulekoi er ngii a sei, ng kirel mo er ngii a llach el kirel a ikel. Le chelecha tirka el, ng kora tia el tekoi er a Capitol er a Merikel. Tirke el milengedecheduch er a Trump me te mla mo medengelterir. Ia, me ak kmo se mo ua tia kid el se. A rechad er a Facebook, they got in trouble. Tirka el mengetekled, el kuk so happen el kemiu el mlo mengetekled er a chelsel sils me a rechad er a Olbiil er a Kelulau, a diak el kirir el omart a medemiu. O, e ng kora ngar er ngii sel cartoon er a mongkil el se, I speak no evil, I hear no evil, I see no evil. A kmo se, ng kired el me tuobed e smodii tiang le ng diak el sebechel a beluu el uaisei. El mo er ngii a metacherbesul el tekoi e tia ng kikiongel el tekoi el, me ng kmal betok el cheldecheduch el bla kngar er ngii a ikal mo ta el sandei a rechad a uasei, ia, tia kmal kora metacherbesul, tia diak el kired el saod er ngii me ak, e mekerang. E a rengelekek el truich a rekrir a mo mesa aikang. Ng diak, a kumdasu el uasei sel, aika el rokui el tekoi er a beluulechad sel de bo desiseb er ngii, e ng di ua omes er a skoki. A techellel sel skoki el crush a kmal ngar er ngii. Me ng kirem el kerekikl er kau me ng ngmasech er ngii, le ng di sel mo er a cellphone er kau, e ng kirem medengei aike el metacherbesul part er tia el cellphone. Oh, I see. Le ngak a mle chad er a Olbiil er a Kelulau e ng ngmasech a virus er a tia el system? Computer er a obis er kemam me ak call er a ruruul el obengkel a MR, PR. PNCC. Tia el kirel a lei. PRA, a PRA, ng ngar er ngii tirke el ngalek el kmal meduch, aike me a kuleker er tir el mei el uasei, me mrellii tiang e tirka el ngalek, ng kauleldiu le tia di X-rated el rokir el ngalek. Le te ngar er ngii a rengar er ker el mla. E once el mo, once el omconnect er kau er aikei. A le ngera X-rated? X-rated aika el mekngit el movie er a delengerenger me a ngerang me a ngerang. Oh, okay. Anyway, me ng kmal mei e ng kau se, ng ngar er ngii a chad el mla access er tia el X-rated film el mo er tia el Olbiil er a Kelulau. Me tia di mle jam er ngii el rokir el tia. Aika kirem el understand e mo er aika kid el klalo. Me ng diak, kemiu a kmal, kom dirrek el kmal meduch er aika. Ek meskau bo lemerek el bo. Oi, tia uldesuem el se ngera uldesuem. Ngak a sel kmo a cellphone. Kom mla ngak a se kulekoi el uasei tia el cellphone er ngak a over a $1,000 er a Surangel. Ak mlo me a kumes er ngii. E se er a knguu, e ak mle complain el mo er a ngelekek el uasei, ngera me kom mechar tia el kmal meringel a klalo el omeskak, e ng uasei, me a diak bo desind er kau. Ko uasei a dengua el kar irebet er a daob el obo er a eim me mla mo diak el sebechem el ousbech. Me tirka el meringel a cheral el ruebet el mo chelsel a daob e ke mo nguu el me ousbech. Me ak di ousbech er ngii e el call, e receive a call. Ng diak kudengei aika kid el tekoi el molekoi. Kom di mo ua ngak el kuk ousbech a dengua el kirel isei. A lekuchais er kau er a diak el dubech el eko er kau me ng diak modengei. Oi. Ng sebechem el call er a. Me a lechub e ng mla dubech e ngak a diak kudengei. Ng sebechem el call er a ua ngkei. Ngka el buik er tia el blai. E ng ua dengua er kau. E ousbech er a ngklem, e oiseksek tau. Oi, ng diak, tia el blak kisa. Sei kid a klou el tekoi me ng. A bebil er a taem e ng ngka el chad el dosaod er ngii a diak a klaodengei er ngii er tia el tekoi el meruul. Ng uaisei, tir a bla kisa er a. Le ng mle sebechir el mdechemii er a basio el ngar er ngii, e nguu el mei exploit er a beluulechad el rokir me ng. A klengar a dirrek el chad me a klengar er ngii a lak kmal metecherebesul. Me ng di sei kid a kora comment er ngak er sel tekingel a Moses. E dirrek, e kmo meskau e bo er a idung, bo er sel. O, ng diak ngak a tia kid a soak el rullii. E Ngirmang me ng tia kid a uchelel a bakes er a kempo er Oreor. El chelecha el bla bo msengkio er Oreor, e ng soak el mlengesii tiang. Ng uase kemam el chad er Oreor a mui el melbedebek er a mla rolam er a rechuodel el mei. Aki smisiich a klaumerang er kemam er a amt er a rechad el mla er a rechad el kirir a rechad el obengkel a bleketakl el reng el bedul a rokui el chad er a beluulechad, e ultuil er a rebladek er a rechuodel, e oba omengull me a ducherreng, and then me ngerang. A lak kuk kora rellii a Kambes e kiuir el rokir. Ak ua haruo, ak di meduch el send e mtitul menguiu. Uaisei, uai, sel bottom part. Ng uaisei, aki smisiich a klaumerang er kemam er a amt er a rechad el mla er a rechad el kirir a rechad el obengkel a bleketakl el reng el bedul a rokui el chad er a beluulechad, e ultuil er a rebladek er a rechuodel, e oba omengull me a ducherreng, e ngoi kemam me a klengar er kemam me a ngar medad el cheroll me a ungil kerruul el mo er a eungel a chuodel, mo er a eungel a eotelel a ulekerreuil a Rubak el Dios. Kudmeklii e rullii el mo tekoi er chelecha el mo er medemam. Sei kid a uchelel a bakes er a kabelment er Oreor. Sel monguiu er ngii, ng di, ak di dulii sel kmal techel sel tekoi. Government of the people, by the people, for the people. Sel debo er a uchetemel a llach. Kede ngar er isei e ng di kede mengull er a uldelid el llechud er a rechuodel el mei. E oureng er a next generation el bo el uaisei. Sei a kuk mle kora osengek el kirel a kabelment er Oreor el lmuut el congratulate er a rokui el chad er a beluu er Oreor. Kmal mesaul er a Idung, ak dirrek el di mo olab a bla mdung, e dirrek el di okiu tiang, e dirrek el congratulate er a beluu er Oreor. Sel mo okedei, ongeai el rekil a constitutional government er a beluu er Oreor. Chelechang tokubets el 4 el sils er a beluu er Oreor. E kid a dirrek el mengetmokl er kid el mo er sel 4 el sils el UN Day me a mo ruebet er a Sunday, e ng di kede observe er ngii er a Monday, me ng Monday ng 4 el sils. E a UN Day me a Olechotel a Belau Fair a mo er ngii a klou el klechedaol el ngii biokai el mo er ngii er a Koksai. Er a Sunday, me ng sebeched el bek el chad el mong. Ki dirrek el kmal di wish er kemiu a dirrek el happy UN Day, Olechotel Belau Fair, World Food Day. Me ng kmal di mei er tiang, e aki kmal mereng a suliu me a kuk next.